Rasain lo, Tong. Mang enak lo. Makanya jadi orang tuh jangan miskin. Ah, kenapa ya? Bingung liatin gue pakai sepatu roda keren. Iya, Tong, makanya jadi orang kaya, jadi bisa beli sepatu roda kayak begini. Met, emangnya salah kita apaan sih? Ah, salah lo tuh banyak. Yang pertama, tahu siapa gue? Wah, rasain. Kapok nggak lo? Sesungguhnya Allah akan menerima tobat orang itu. Ah, paham? Paham. Oh gitu. Pak Ustadz, Apa, Pe? kasih contoh dong orang yang tadinya jahat terus jadi baik. Bagus, bagus. Bagus. Nah, ini gue kasih contoh nih ya. Di zaman Nabi dulu ada sahabat Umar. Dia ini orangnya jahat, brengsek banget. Ya. Bahkan sama Rasulullah sendiri aja dia tuh jahat banget. Alhamdulillah dia bertobat. Dia insaf, dia berbenah diri, jadi orang baik. Subhanallah. Nggak taunya dia itu adalah salah satu orang yang dijamin oleh Allah untuk masuk surga. Jadi kalau ada di antara kita ini, di kehidupan kita yang sekarang ini, waktu kecilnya dia itu nakal, nah gedenya belum tentu dia nakal juga. Bahkan ada yang jadi orang hebat. Paham? Paham. Pak Ustadz, Apa, Met? berarti misalkan ada maling nih ya. Maling itu mau bertobat, apakah tuh maling diterima tobatnya sama Allah? Ah, iya. Tumben pertanyaan lo nggak ngawur. Ya maksud gue tuh di sini begini, Allah itu mengampuni dosa seseorang itu bukan karena dia maling aja, tapi siapa aja, asal dia benar-benar mau bertobat sama Allah, insya Allah akan diampuni dosa-dosanya. Ya, nah terus ada pepatah mengatakan lebih baik jadi maling dulu baru jadi ustad. Jangan setelah jadi ustad terus dia jadi maling. Pak Ustadz, berarti kalau mau jadi kayak Pak Ustadz, mesti jadi maling dulu ya? Ya bukan begitu maksud gua, Met. Ceritanya kan Nggak pandang dulu, Ustadz. ya. Jadi siapa aja kalau mau bertobat, insya Allah diampunin. Nah ada juga maling yang dia insaf jadi ustadz tuh ada banyak. Nah, paham lo semuanya? Ya udah sekarang kita tutup pengajian hari ini. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bukan begitu ya. Kan sepatu lo baru, tapi kok ada bau sikil gitu, Bos. Makasih apa sih? Iya. Gue kagak peduli. Lu denger ya, biar kata bau sikil. Nih sepatu harganya 500.000. Hah? Cap kuda terbang. Keren gak? Gue setuju nih sama perkataan Pak Ustadz tadi. Setuju yang bagian mana nih, Bos? Ah, lu gimana sih? Heh, gue tuh setuju pas Pak Ustadz ngomong gini, kalau kita kecilnya nakal, gedenya baik. Kalau kita kecilnya baik, gedenya kayak bapaknya Entong tuh. Maling. Jadi maling. Iya, bener. Kalau gue sih gimana ya, Bos? Biar gimana, Entong udah gedenya bakalan jadi orang hebat kok. Ah, Entong lagi, Entong lagi. Ah, kan udah gue bilang, orang yang kecilnya baik, gedenya busuk. Iya. Ah, hah. Waduh, si Entong. Oh iya, pucuk dicinta ulang pun tiba. Ha, baru diomongin udah ketemu. Harus balas dendam sama si Memet. Pakai apa ya? Pakai sepatu roda aja, entong tabrak dari belakang. Belinya pakai duit emak ah. Mumpung emak belum pulang. Cukup nih 100.000 buat beli sepatu roda. Lumayan sepatu rodanya. Gak jelek-jelek banget kok. Kan duduk sini ya. Loh. Duit emak kok yang 100.000 kagak ada, Bang. Perasaan semalam emak udah taruh sini. Hilang kali, Mak. Iya kali ya. Hilang kemana ya? Tang, Tang, Tang. Mau kemana? Mau ngaji? Iya. Masya Allah. Kok Bang Untung jadi kayak begitu sih, Pan? Kagak sehari-seharinya dia. Assalamualaikum. Salam. Tang, Tang, ngaji bareng yuk. Enggak. Gue lagi nggak ngaji hari ini. Kenapa? Gue pengen beli sepatu roda buat balas dendam sama Meces. Oh, kok Tong jadi malas gitu sih? Kagak boleh tuh, Tong. Nggak boleh balas dendam, ya? Udah. Gue lagi nggak butuh nasihat. Udah lo sana ngaji aja. Hah, tapi Tong, udah sana. Ya udah. Assalamualaikum. Salam. Nah, kita sambung lagi nih pelajaran kita yang kemarin tentang bertobat. Jadi kalau kita nih siapa aja bersungguh-sungguh di hadapan Allah kita bertobat, insya Allah Allah akan mengampuni dosa-dosa kita. Nah, contohnya nih seperti Sunan Kalijaga. Ada yang tahu nggak Sunan Kalijaga? Nah, Sunan Kalijaga ini waktu mudanya tuh agak kurang bagus kelakuannya. Dia suka mencuri, pokoknya suka berbuat kejahatan. Nah, sama seperti sahabat-sahabat Nabi yang lainnya juga begitu. Ada yang senang sekali melakukan kejahatan. Tapi alhamdulillah semuanya akhirnya bertobat. Ya. Ngomong-ngomong Sintong kemana nih? Dia kagak ngaji Pak Ustadz, soalnya dia mau beli sepatu roda. Apa? Roda? Entong beli sepatu roda? Gak mungkin. Nah, gak percaya gua. Met, lu kalau ngomong jangan kayak begitu. Siapa tahu Sintong ngumpulin lewat tabungannya tuh. Dia beli deh sepatu roda, emangnya lo nggak pernah nabung? Ah, gembul dasar lo.